أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الكريم الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد. Wananya watrangazadji, mwalawa harumwa ze mbawa pia za utrangazadji zilo harumwa entsi ya Komori, wandru ikao ngamridunga we makati yanu, nano wandru wadjo urishiliya baada yahe makati yanu, heze daraja zanyu nyontsi pia, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsifanya muhimu nimpareni usiku wa leo unu hunu kabine hangu, haukaya hama nde namna mzidjuwao, ngasina maha mine, arendao randise maha mitsanu rangu Fakhamatu Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yaliyo prison. Ngapvo ndrongoo zindji zambwao, ngapvo ma journaliste wambao, ngapvo maraiya wadjuzisao, ngamdhani hama usiku hama leo, wo usiku muhimu, itsike mwanadamu iritso mdiwaza bahi, ili owandru washinde wahondrane namba urongozi yalawana nasi, wandru ikao ndo rimwakiliu, ambeseye haini mdru pvahe yasubiri yadolindia. Ngamdjuwa ukaya pvandjia ndrongoo zindji harumwa ze réseaux, rangu izo ye mwananyasi Badrudini ambao, rangu izo raishiya juzi ye mwananyasi Ubaidillahi Mshangama yahamba, izo ye maraiya haini mdru yaparao, apvo nge ika wadjibu ndjitekeleze. Ntsudjitekeleza mbeseni dje na ndrongoo za nyumeni, sha ngamdjitekelezo handani niwonese utukivu wahangu oharumwa entsi yahangu yandza yanlela, niwonese ye mahoza yahangu harumwa entsi yahangu yandza yanlela, niwonese ukatifu tamaa uliyo harumwa entsi yahangu uhusu ze habari za Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngamdjoka radhi ambeseye nifanye mna mulahadha, niwonese mbapvi ari roha ndahupvi oharumwa e dossier yinu, ari waswili ndahupvi. Ikaya nde mwezi 19 yaho mwezi wa mai, mwaha 2018, usiku ikao ndo mwandzishi jimla yakaya emakati yao ho wizara yaheze habari za ndani ha dzina la Said Abdou, yasinye ye note circulaire yabalia ye rakmu 18373 yahe usiku unu rauvumbua. Yinu nde note ikao ikahudja yimwe hentsi mtukufu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ho dahoni hahe harumwa situation yahambwa ya résidence surveillée. Ngamfikiri eka le beshe lala hangu kalisibi, ntsuamini uka e procédure iyo irumishiha mbapvi harumwa baadhwi yaho wananyasi wahe ntsi ya Komori, rangu wakati raroha harumwa utrwana, rahadja harumwa uhuru, raroha harumwa yezi ya kirévolution, rahadja harumwa yezi ya kimercenariat, raroha harumwa yezi ya kimercenariat, rahadja harumwa yezi ya kidémocratie, iladhimu rirohe harumwa ze fazi izo zontsi pia hata rambilwa uka ngarendao harumwa émergence, ngeridje rihundre uka Mkomori ngwe hantsiwa ho dahoni hahe ha décision yahe administration. Yapvo iyo nukutwa handani, iladhimu Wakomori waelewe ya ukaya iladhimu rilinde ezi ya Assoumani Azali, ngedje rambie uka raiya Mkomori ngudjo djuwa yafungwa ne administration imwe hentsi hahe. Iyo ni première harumwa histoire yahe ntsi inu. Baanda yapvo, rifanya izo rawona maslaha za kisharia rizifanye. Basi, rangu ye mwezi 19 ya mai, ngamdjo hamba rangu ye mwezi 20 ya mai, riandisa procédure za ucontester ye légalité yahe mesure yarengwa ni Said Aboudou, à l'époque, ridja riwaswili harumwa procédure rakauzifanya. Basi ya usikitifu ngasi harumwa ze procédure izo ngazendao, riwaswili ye mwezi 17 ya septembre, mwaha 2018, baada rasaisisse ye juge de référé, ye président wahe tribunal ye makati yayo, hende harambia usiku unu ya ukaya pvala ye noti yahe mwezi 19 ya mai, mwaha 2018, yilevewa ye mwezi 19 ya août, mwaha 2018, apvo nge pvanu ye demande yahanyu inu ya utsaha ye noti yo levewa, ngiyo sans objet. Rishangaya, ayi. Ye pvatsuandzihwa noti ye hantsi mdru hahe, majeshi wabaliwa, wadja wapvahulwa apvo hantsiwa. Ye noti yo idjusiwa, ye mdru ola kadjadjuliziwa. Sha pvo zikana maana, nde maana zakambishiye namna inu. Hauka eka mwendo wangalia, ye mwezi 19 ivumbula uka ye noti inu idjusiwa, be she karidja notifielwa yo, sha ye mwezi 20 yaho mwezi wa mai, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ha inculpewa ne juge d'instruction. Donc, inu, mdru adjudjo ambe hama inu renvoi d'ascenseur, mtsaha ndrongo, pvo nge leo rizizi ya djana, ba leo, ridiri buwa nkade undru wa djina, rimfungu leo, ha juge d'instruction. Ridungu, kama alada, nyi wandru mlo pvanu wendji ngamrambuwao, eka juge d'instruction hafungu mdru, ya uka mdru kana haki pvahe yadotsaha ukana nibuliwa nike pvondze. Apvo nge, harumwa mezi mine ya handani baina yahe mwezi 20 ya mai, waswili ye mwezi 19 ya août, mwaha 2018, rifanya un certain nombre de demandes za mise en liberté provisoire. Ye juge kadjazikubali. Ye sharia shimruhusu yafanye mezi mine, haifanya. Riwaswili mwezi 19 ya août, non, mwezi 19 ya décembre, pardon, ye juge ha renouveler mandat de dépôt, yaani, ye mwezi 20 ya mai, hamplace sous mandat de dépôt, riwaswili o mwezi 19 ya décembre, ye juge ha renouveler yo mezi mine. Samahani. Ye mwezi 20 ya août, baada he résidence surveillée ya mai hwenda août, ye mwezi 20 ya août, ye juge hamu inculpé, ha décerné mandat de dépôt. Yapvo riwaswili o mwezi wa décembre, mwezi 19 ya décembre, ye juge ha renouveler, baada ye mezi mine ipviri. Ye sharia shimruhusu, article 145, mtsula wa huivumbua. Ha renouveler. Sha baada ya renouveler mandat de dépôt, yapvo ngena haki ya mezi mine. Apvo nge riwaswili ye mwezi 20 ya avril, mwaha 2019, ye mezi mine ya pvili ihisa. Yapvo siku uwo mimi, tsi déposer ndru iko parwa demande de mise en liberté d'office. Ye juge kadja ikubali, hata ngamwesheleyawo, ye débat yadjiri, ketsina maana riredjeyi, ndami na mwanama juriste wahe ntsi. Donc, wakati ka we juge kadja kubali ila demande ila, yapvo tsika handza nimoneseni ukaya, rangu ye mwezi 20 ya avril mwaha 2019, hata leo mwezi 19 yaho mwezi wa mai mwaha 2022, ngasi harumwa situation de non-droit. Amdjelezo za barindi na hamba ukaya, ngasi harumwa situation de non-droit. Donc ye sharia sha Komori ngashambao ya ukaya, hayeshe juge nde ufunguo. Na Rais Sambi rangu ye mwezi 20 ya avril mwaha 2019 hata leo mwezi 19 ya mai mwaha 2022, kapvatsi décision ya mahakama ya mfunga ya hamba ukaya nge en détention provisoire, hau nge en détention définitive. Kapvatsi. Par contre, ngamwesheleo ke waziri sabiq wahe mahakama neze habari za kiislamu, mheshimiwa Mohamed Hussein Djamalilaili, hamba uka Sambi nge en détention provisoire illimitée. Yapvo tsika handza nimweshelezeze, mana ola juge, quand même, wo tsi mdru bahi, nimweshelezeze nde angalie mbapvi code de procédure pénale, Hauka ye concept ya détention provisoire illimitée, kayidja paro vumbulwa harumwa ye code de procédure pénale ya shikomori, yende mdru yadja nayo handani, nguna djeli yatsirumilwa wayo usiku. Haizo kwezi, yapvo, eka mwendo angalia, ye fazi inu riliyo leo, mimi ngamdjiruhusu nambe ukaya Raisi Sambi, nge en séquestration. Séquestration. Parce que, enge hakaya en détention, ika ulazimu pvake ngapvo décision ya mahakama ya ruhusu ze ndrongoo izo. Et là, je mets au défi ye parquet watowe décision ya roha à partir du 20 avril 2019, iwonesa uka ngapvo décision ya mahakama tsa inu, nde ya mfunga Sambi yawo. Kayina uparihana, hauka ndja paro notifié lwayo. Halafu kwezi, yapvo eka mwendo angalia, rangu ye mwezi 19 ya mai mwaha 2018, Said Abdou ya signé noti yahahe. Waswili leo mwezi 19 ya mai mwaha 2022, Raisi Sambi ngu comptabiliser maha mine usiku ha usiku, yaliyo harumwa zifungo, pvatsina hukuma ya sharia. Yapvo wo mswiba mdziro ikao uhundru ye ntsi ya Komori. Wo mswiba mdziro hauka leo, kapvatsi mdru yakaulekeza ukaya, baada maha ya relative démocratie harumwa ye ntsi inu, ya passation ya pouvoir de manière plus ou moins démocratique, succession ya maraisi wakauvotewa weroha wenika wananyawo. Yapvo bimaana uka rikana démocratie, baishe pvakaze lacune zaka wanture ndrongoo hama ndizo. Kapvatsi mdru yakaulinda ukaya au 21e siècle, ye Komori ngwaenda wa régresser, wadjihundra uka wasihi au fond du fond, wareme pvontsi, hata ido hambwa ye mahakama ya Komori washangiria mfungo wa mwanadamu maha mine pvatsina hukuma. Wakati ikao sontsi pia ngarudjuwao ukaya omuda wa sharia wa ufunga mdru pvatsina hukuma yatolwa ni tribunali, omuda uwo nguwo mezi minane ndo windji. Ambe se idjokiri, pvadje suala ba nyi ula ba tsena, ntsutsaha ladjo hudja ngamlivumbuo pvanu ndele suala lahelwa 2013. Ndjo rudi nimweshelezeni pvanu ukaya, ye loi 2013, o wakati Raisi Sambi yaka hudja ya inculpewa, ye juge kadja ivumbua oharumwa ye procès-verbal de première comparution, yaka umwambia uka ngotuhumiwa na ndrongoo kadha, nawe ngodjo fungwa ha sharia kadha na sharia kadha, kadja ivumbua. Rikaya ndo mwezi wa février mwaha 2018, wakati ikao ye prolongation yahe détention provisoire ngendo yahise. Ndapvo ye procureur wahe jamhuri wakaya wakati uwo yalamuha rukuni, yayelewa uka ayi, pvanu mezi minane ngendo yapvire, napvo eka ipvire nge lazimu Sambi yabuliwa. Pour la première fois, zinu ndrongoo zilo pvanu zinu ndrongoo za première fois, namnisamihi. Sha pour la première fois, pvafanyiwa hindru iko para réquisitoire supplétif. Ikao nyi mtsoma juriste mweshelezoni ce qu'est un réquisitoire supplétif. Unu ndo wakati ikao juge d'instruction hasaisisewa na fait. Mfano, hambilwa uka ngapvo mndru yahiba. Ya, riinstruise pvanu. Sha hadja hundru ukaya, ayi, pvala harumwa widzi ule mndru wala pvo yakautrawa, harudi hauwa mndru ile mndru wala tsidjo mvumbua. She ntsihu yakaunikwa dossier kadjavumbulwa ye meurtre ila parce que kadjadjulwa. Pvo yahenda ishiliya wola amba, ayi, pvanu hata mimi tsikatsi uwe mndru uwo kweli. Yapvo, ze faits zila zo hambwa faits nouveaux ikao ye parquet kwadjazidjua, ye juge hadja hazidécouvre. Et comme juge kana udjua ya instruise, tsi mpaka hasaisisewa, ye juge ye urenge affaire ila hairedjezo parquet hamba uka ngapvo ndrongoo tsa inu mwatsuka huidjua. Basi parquet wo ufanya iyo yambwao réquisitoire supplétif pour fait nouveau. Wamba hukaya, apvaha ngaruruhusu wende wa instruise tsena ye meurtre. Wamtrinia neze dispositions légales ziréprimewo ye infraction ya meurtre. Ye zadjiri hindri ne procureur yakaya. Hende hafanya réquisitoire supplétif, ye ndrongoo yayamba wiyo shendo uka ngamwandzo bo juge urumie ye ordonnance ya 92, ngamwandzo bo juge urumie ye loi ya 2013. Yapvo ye kamba réquisitoire supplétif. Rimwambiye juge uka zinu kuna udjo uzirumie parce que kapvana réquisitoire supplétif, itso bali ya fait nouveau, yo bali ya ndrongo, yesha mziya procureur ya titriye ze loi zinu hindri. Almuradi juge hamba mi ngamzirumio. Yapvo ndo pvahanu ye yezi, wale mbele ya ukaya, epvo ko ye loi 2013 yamba ukaya, mndru ye yamba arenge mapesa ngandzo yalipve nge yarohe. Sha ngapvo ndrongo zasa tsena. Pvale loi 2013 ile ikaudja icomplète loi ya 2008, yahusu ye Commission Nationale de Lutte contre la Corruption. Ikawe commission iyo, ika ikantsi ha macommissaire, owandru wo wakaudjuwa wefanya enquête. Basi wakati wafanya enquête yahao, wenda wahundra ze éléments zaho kaye mndru wo ikweli pvanu hahibi, wo ndo wakati wakobali ye procédure, wainika procureur wo yakawo, kwatsina majuge wo hukumu. Ye affaire ya Sambi, yinu kayidjapvira wo upande uwo, yinu yipviri ho parquet de la République, yinu magendarme wakahenda pvwadjuwe mwishiliya. Na apvo mdjo mweshelezani uka mwengoni mwa ze acte Assoumani Azali yazipoze, pvo yahadja Beit Salam, hatowa ye Commission Nationale de Lutte contre la Corruption. Apvo nge apvo mtsidje, mrifuswe mashishiyo ha loi 2013. Ngwadjo djuwa wairumie, katsi mdru djo waziya, sha iyo tsi loi pvoko ngiyo namba urongozi na alaka na mdungano ne procédure ya Sambi, puisque ze ndrongo zahusu ye Commission de Lutte contre la Corruption, wo ufanya hazi yahao, wabaliya, wadja waninke parquet. Sha eka parquet wafanya hazi he ma OPJ ne ma officier de police judiciaire ne ma agent de police judiciaire, yapvo ye commission iyo kayidjahusiwa ne ze ndrongo izo, yapvo ye loi ya 2008 ne loi ya 2013 kayidjahusu le suala linu, lila kumbi lakaufanyiwa, ili wado Belu na Msaidie wado hamba uka haibi miliari, apvo ngenge ladhimuo yafungwa, yabaki apvo be mapesa kadjatowa. Donc, ze ndrongo izo zontsi pia zitsanganyiha, ngamfikiri hama ika wadjibu usiku wa leo unu, ridje rimoneseni ya ukaya, indépendamment ne zambishihao, zaho ukaya Rais Sambi ngudjoka uhukumlwa, en tout cas, bese idjoka mastaajabu, eka mndru afungwa maha mine, pvatsina décision ya mahakama, hotsuambilwa enda zaho. Iyo idjoka mastaajabu kabisa. Nge ladhimu yahukumlwa, ntsudjuwa ngudjo fungwa 10, juzi ufungwa 10 bo Beidi, ntsudjuwa ngudjo fungwa 20, ntsudjuwa ngudjo fungwa mitsanu, ntsudjuwa ngudjo fungwa mirandaru, sha nge ladhimu yahukumlwa yafungwa. Nge wakati iyo, ola udingo fanya ze grâce, yadje yafanye grâce. Donc, izo ndizo yambiya ola journaliste wa BBC, hamwambiya ukaya mahakama nafanye hazi yahawo, ndje nifanye yahangu. Shele, yapvo si kartsukaza mnu ndrabo. Be sha kana udziro udjibu masuala. Apvo nge tsika handza nimoneseni ze ndrongo izo, nimwambiyeni ya ukaya leo, ngarandisao à partir ya minuit, omwaha wa tsanu, ye Komori ihundrana na mswiba wa uka raiya Mkomori, nakaye raisi yapvira, nakaye ye raiya bahi. Sha hoka Mkomori hafungwa ni mahakama yaliyo Komori, yapvitse maha mine, yandise maha mitsanu ya prison, yafunge tsumu ntsanu détention provisoire, yaswali idi shenda détention provisoire, yaprivewa na haini ndrongo zontsi pia. Yapvo ngamtsaho mdjuwe uka inu dossier pvoko indjia harimwa etarehi, kayidja ndjia harimwa etarehi ha ndrongo ndjema, sha indjia harimwa etarehi ha ndrongo mbi zapvitsiwa ni wana wa Komori, oharumwa yentsi ya Komori, ridjo omba Mnyezi Mungu kayidja zinu zitsidjiri tsena. Parce que owandru wafanyao zinu leo, reka ndo walo harimwa ezi, reka ndo walo mahakama. Ngapvo wandru wambao ukaya sisi, karitsudjuwa rifanyedje. Mimi ntsina uparo amini juge yanambe uka katsudjuwa afanyedje. Juge yalo na dossier, yalo na sharia. Ntsudjuwa wo ngutsaho ndrongo indrini. Eka isho nde shidjoka utsonga utolwa hazini, tolwa hazini. Eka isho nde shidjoka utsonga ufungwa, fungwa. Sha eka juge huli amini, ya uka ngodjo hukumu pvatsina pendelea, pvatsina uhara, pvatsina unyanyara. Wakati upviri, juge kudjafanya ze ndrongo izo. Leo, haini mndru na rwaye dhwamana yahahe, haukaya karitsutsaha mndru ake bavuni yarambiye uka pvanu ridjofanya, ngodjuwo bo juge izo wadjofanya, hauka wende ulo na dossier, izo ulo nizo wende ufanye izo ufanyao. Inu, mmono masula hauka ngamrantsi ye sharia shahe ntsi, shipvondesiwa, shisankadiwa, ngamrwawe dhwamana hata ridjere waswili hosoni mwa Mungu. Ngamdjo ziya le kalima lahangu wakati mbanu ka karidjaka udja rido hamba habari za dossier, ritsoka udja rihashirishane, uka mwengoni mwa mswiba wareme ntsi yinu, ndo uka leo mwana Mkomori hatriya maha mine, ngwandiso maha mitsanu ya shipva, pvatsina uka hahukumulwa, wala katsudjuwa ngudjo hukumulwa ndini. Yapvo wo mswiba, harumwa wandru wamba uka ngwatsaho wabasauwe ntsi yinu, harumwa wandru wamba uka ngwatsaho wende harumwa émergence, ntsudjuwe ka pvanu ntsi yinu ngedjo kenda harumwa émergence ya usankada sharia, sha eka émergence wo mbasauwo ntsi na mbasauwo ntsi kaufanyiha pvatsina sharia, apvo nge apvo ngasina tamaya uka kapvana ukaya émergence harumwa entsi yinu, eka yezila yinu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngapvo, mdjo yadjibu. Bismillah. Medi la Mshangama, RCM 13 na Facebook FM. Mimi, le suala langu la mwando, maître uzonesa hao ka leo, ngetimiziyo maha mine, ani ya sizimizi, ndo, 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 ya kantsi ndo, randzi sambi ya rovwa dju. Wonesa ya ukana inu séquestration. Tadhani dju ye séquestration, nyinyi, dalala lo hindri. Dalala la séquestration ngodjoka, ewa, ah, d'accord. Ok. Suala langu la pvili, zirifwishia. Kaya, wo, zo, atisula kitangazaji ukana, ngemkini hao sambi ya hukumulwa musuzoni mwa mwezi unu. Zo casier officiel sha rizishia. Enyi ni hata mpaka nda pvale suala linu, randzi ye tarehi 23 ya avril 2019. Uparo redjei mbapvo mahakama wende ulitundu udjo daraja ili eze suala linu, daraja usuli linu. Wende utundu udjuwa ka est-ce que ndizo, kutsi ndizo, wende utengela procureur, udjuwa ukana pvanu baada ye juge. Kaundru hamba ke juge asa timize zahahe, hapvesha procureur. Nde udjuwa procureur habari, ukana, ye audience ila idatindi, yau, kazidjafanyisha he, eka itsoka mahakama ndizo ngayo, ngau tayari, maître Madame Hamudu, ngodjo henda harumwa mjarada unu, au kuna henda, hama dja mijarada kauli yono, yahe, ya Faisal na wala, kawe mavoka, wende tso l'audience, wonesa ukana, e cour yinu kedja stahiki, waroha wenzao. O mjarada unu ni mavoka wa sambi, ngamdjo henda, ngamdjo kule, ye mahakama wafanye zao, izo wandisa kwa leo ndani. Marhaba. Mwandiso ye séquestration, ka edalala la séquestration hindri. Edalala la séquestration, eka wandru wadjuwa uka mwanadamu hazingarwa handzi yetso ya haki wandru wenda harumwa e sirikali, wandru wenda harumwa e mahakama, wandru wenda harumwa e gendarmerie, wawambia uka ngasina mdru yarengwa yazingarwa handzi yetso ya haki. Sisi karitsina pvo henda. Parce que wamzingara, wafanye séquestration, iyo nde sirikali, iyo nde mahakama. Yapvo karitsina pvo henda. Kapvatsi dalao yapvo. E audience ngedjo ukaya, ngamdute bo Ubeidi uka ngapvadjoka audience la fin du mois de mai. Ngamdjo hesheleza za ukaya ika ndo mwezi wa février, mwaha 2020, ye procureur yaka apvo, hamba ukaya ha communiqué wa dossier pour règlement. Yapvo ika ulazimu, ye code de procédure pénale ngamba ukaya, eka ngapvo mndru yaliyo en détention, nge lazimu harumwa mwezi ye juge ya communiqué dossier au parquet, ye parquet warande ze réquisition zahawo. Tsende nazitsahe ndjaparo zihundra. Hata ridja ruwasili uka ye juge yakana dossier hanomewa poste nyindrwadjina. Ndjaparo hundra mba urongozi. Tsiredjei pvaka juge mndrwadjina apvo, hamba katsudjuwa mba urongozi yahe dossier iyo. Wa pvili, apvasa pvadja juge wa raru, tsika msafara tsidja tsende tsimono, hamba katsina mba urongozi yahe dossier iyo. Na pvo ika ulazimu ke, ye parquet wafanya ze réquisition zahawo, wanika ye juge, ye juge yadjofanya ndriko urongola ordonnance de règlement. Bahe ordonnance iyo, ndiyo nadjoka mimi tsi communiquéwa. Pvangu tsende tsambiye client hangu ukaya, pvanu instruction ihisa, ba tsinikwa ordonnance inu, ngwendo wahukumulwa heze ndrongoo zila pia. Yaani, détournement de deniers publics, faux, usage de faux, complicité, abus, ntsudjuwa pvala hini, ngwendo wahukumulwa heze ndrongoo izo. Ndjanikiwayo. Naridjaanliye uka information wayihundra ndiyo. Neleze. Uka ngasi le 20. Maudu le 20. Leo, ntsuamini uka mdjo parwa apvaha, parce que ngasi saa 8, ngasi saa 8, yapunguza dakika 29. Ntsuamini uka juge ngudjo nipare nda nike ordonnance leo. Sha hari nikayo le 20. Hamba ho kapvwale ordonnance ya affaire ya Sambi. Eba ntsukume, ngaziruhusuo, pvapangwa, pva organisewa, ntsukume na mwedja, pva organisewa audience ya Sambi, na rilinde ridje riwone, sha mi ngamhambiyo ka ntsuamini, tsi mpaka audience ifanyishiha. Ndo dini hendje ize ukaya. Pvanu mwengoni mwa udziro ulo harumwa ye hadisi inu. Ndo ukaya, hata na leo, mimi, ndjaona ye chiffre yahe mapesa yambwao ka Sambi ha détourné. Amredjeyi, hata na leo inu maha mine, ndjaona ye montant yahe mapesa yambwao Sambi ha détourné. Enge pvakaya élément harumwa ye dossier yakaoneso ka Sambi ha détourné ze miliari zahabiliwa ni Belu na Muhammad Hussein na Msaidie. Ayi, e pièce yo djoka hundru bo Beidi. Huhundro yahe AB Aviation amba kwadjakana assurance. Ha? Bahi kudja tsodjo amba Sambi ngudjoka hukumu hudjorubuni kwa ne pièce wambe Sambi hedi mapesa tsanu. Karidje hundra. Mapesa yavumbulwa nde yahe corruption. Ye 105 millions hama nde namna Dhul Kamali yahamba, hau 135 millions hama nde namna Dhul Kamali yahamba. Allahu aalam. Apvo nge, enga mdjo henda harumwa audience? Ah, suala muhimu. Tsifanya hazi maha mine. Leo, ntsudjua zembi zatsuni hundra nda zipvi, nane harumwa audience mdjo henda. Eka ngasina muo, ngwarinika swiha, ngefanyishihao, ndjaka ufanya hazi niketsi nde harumwa audience. Amdjo henda harumwa audience. Peut-être unambe ukaya we henda ngofikiri uka Sambi ngudjo buliwa, ntsu amini uka ngudjo buliwa, haukaya, enge na ubuliwa hadjoka habuliwa hula rala hudja. Pvanu eshilo pvanu hindri Azali, hayi hantsu ka Sambi nde bête noire yahahe, apvo nge apvo ika Sambi nge pvondze kana ukanezi. Ah, non, non. Amba Azali ngudjitowa, Azali ngudjitowa dje. Azali hamba ukana wonesiwa ye ordonnance ya, ye décision ya mahakama yahamba uka Sambi habuliwa, yende lapitali, ba kadja paro yona. Tsiparo wananyasi wala gazeti tsiwanikayo. Eka kwadje publier yo affaire hao sha tsiwanika. Halafu amrudi nimwambiyeni nyinyi no warishiliya weshiye. Ye ordonnance signé wa ne juge d'instruction Ali Amani Ali Abdallah le 2 janvier 2020. Eka mwandzo nimnikeni kopi, ngamdjo mnikani. Amdjo mnikani. La uharara ba mdjo mnikani. Naam, Ali. Maître, hama uvungwa ye ordonnance yao. Sha rikandza ridjuwe ye obstacle pvanu iliyo. Mana, juge arte ordonnance. Sha rangu suku la kedjanilewa. Apvo kamdja elewa shi sharia, apvo ngiyo en vigueur toujours. Ye obstacle ngiyo ndahu Sambi uroha. Oliho ukaya ye ordonnance ta ngiyo tolwa, yabidi ya exécuter ordonnance inu. Pvala nyi ndo hamba ukaya, haunga pvwa mrani hunu wadingo hamba uke mahakama ngayo huru. Tsidja kwezi? Naam. Mahakama ngayo huru. Tsene discours yo, o lebe ala Belu no wadunga uzamba. Tsidjo handza mneleze, ya uka mahakama ngayo huru. Mimi avocat wa client, tsandziha demande tsipveshe ya juge d'instruction rikaya mwezi 25 ya décembre mwaha 2019 eka ntswesheleya nayi. Tsimwambiya, apvo certificat médical tsa inu, ngamwandzo uruhusu mdru woyi yende lapitali. Ye juge harande ordonnance yahe le 2 février. Bahi hata uwaswili leo, 2 février 2020, ngasi 19 mai 2022. Ye juge kadja paro ni communiqué ye ordonnance iyo. Ambe sa mdjo djuzisa, uhundru dje. E ordonnance yo tsika hihundra, tsihundru na waziri wa hezi Azali. Ye apvo, ye mahakama ngayo huru dje. Uka décision ya mahakama, mimi avocat wa mdru yalo inculpé, tsifanya demande, sha yaka utowe décision ya rande wa ne juge waziri wa hezi. Ana mnambiye, ye mahakama apvo ngayo huru dje, yapvo, zike tsundjiya harumwa ye mahakama dje. Donc, le swala laho bali, amfikiri uka enge wa décidé wanipara wanike ordonnance, yapvo kahundruhusu ke mdru waho, ingudjo djuwa yarohe. Sha kwadja paro notifier ordonnance iyo. Maître, mi tsikandza nidjuwe ye, kaka wana ba habari namna mze ya shiu, uye shije, pour l'instant, kaka wana matalazuzi zaidi namna ya shiu, wa Kongo ni sukara mzini mwi, ngarenda ura mise, mwaha wa numeni. Suala la pvili, bara kuisha mbapvi, baiza procédure pvondze, harumwa ye hadisi inu, yeze ndrongoo izo dje, zirudia ndapvi, zila sibuzi, hau. Ye mzeye ngwenshi ha udziro, parce que ilawa shaka na ushahidi wa mahakama wa ukaya nge mwade. Yapvo mndru yalo mwade yatsuhundra na dzihiro, yapvo nge mwade. Karina udja ridjihadaye, rambe ukaya hakalme hasha apvo nge mnono, apvo nge mwade. Apvo ngwenshi no uwade uwo, zo zihisa. Ze habari za pvondze, effectivement, pvafanyishiha saisine, zafanyishiha pvondze, ikao zitowa décision, ngapvo yafanyishiha harumwa Cour africaine des droits de l'homme, ngapvo yafanyishiha harumwa commission yahe Nations Unies contre la détention arbitraire, ze décision ziroha, zicommuniquewa ye daula ya Komori, ne ze instances izo, sha kazitsina suivi, na izo, tsi ndrongoo pvoko ye daula ya Komori ngwadjo udjuwa forcer wambilwa ukana mwa exécuter ze ndrongoo zinu. Hauka izo recommandation nde zikoro hapvo. Zifanyishiha, zihisa, raha karidjafanya ndrongoo za pvili tsena. Donc, ye sirikali, waono ukaya yo lagha, izo tsi ndrongoo pvoko nge ladhimu wazinike importance. Apvo nge apvo sisi ribakisha oharumwa inu procédure pénale ikao ndo rilo nayo. Mtakina ya Mustafa, na masuala maisha, la mwandzo, sijua ndani juu, maître, ngo kula rencontre client mo wakati ni période hini, par mois, ou par jour, par jour. La pvili tsena, nga possibilité tsena ya udjua, sipale paro ona ka ansha zali, ansha président wa Tanzanie, tutarudjue marais mangapi ya wasezisi ya mustashani. Merci. Huone client hangu, alhamdulillahi, haini wakati nashinda, ngamdjo tsi mona. Ngapvo feti ya ukaya, eka tsende, wakati ngamdjo tsi rongoa ndami naye so waili, en tête à tête. Wakati ntsudjua narongoa ndami naye, parce que ngapvadjo gendarme hadja kantsi. Hadja kantsi ba, Oui, yado ishi yezo rambao, yo nde muhimu. Beshe yo tsi nadi, sha nge mkini hao zidjiri, ye mesure yo kedja levewa, apvo nge mkini hao idjiri. E randzisha marais wangapvi pvondze, randzisha marais wendji, husite ye rais wa Tanzanie, husite ye rais wa Azali, husite Azali, mimi ngamdjo nihambe uka randzishia ye rais Mfarantsa, riandzishia ye rais mu Afrique du Sud, riandzishia ye mfaume wa Maroku, riandzishia, bon, narizia, narizia. Muhimu barua ikaje, kama je. Non, ye muhimu, ndo uonesa. Non, non, tsi libération. Non. Tsi libération. Ye muhimu ndo uonesa dans quelle situation légale Rais Sambi yadjihundrao. Uka leo, harumwa ye tarehi yahe Komori uhuru, ngapvo raia wahe Komori yakaya raisi harumwa ye ntsi inu, ngudjihundro mfungeni, harumwa muda, pvatsina mahakama ya ukaya djiri ya mwe hantsi. Voilà. Yo nde yaka muhimu, sha si karidjaka ulinda mndru yadje yamwambe uka roha. Rika utsaha rionese ye situation ikao ndo rilo nayo. Si basi information ya ukaya, si djana hau juzi, ngapvo wandru wa droits de l'homme wa rencontré client, zo kweli hau dja pasa? Izo kweli, ngapvo wandru wahe Haut Commissariat aux droits de l'homme, ikao ngwao basé harumwa ye Afrique australe, notamment en Afrique du Sud, wa couvre o tsena ne Comores, wadja wamono Rais Sambi, djapvo pvoko pvula rala hudja, pvaka ye représentant wahe Union européenne avec résidence à Madagascar, pvakaya ye représentant wahe Union africaine, pvakaya hunu leo ye représentant wahe Nations Unies avec résidence à Moroni, haka hende. Donc, wandru wawo wapviriyo. Maître, mimi ndjakena ya ndrongoo harumwa ye masuala yangu, ngamsisitizo tsena, ukana tsiono harumwa zo audience spécialisée zilio criminel zinu. Naam. Ngapvo maavocat, wamesema ule procès, wakaudjua leo kaye procès ngizo maudu. Naam. Donc, sha wende. Naam. Harumwa eze procès izo. Mwandzo ndjue leo inu, eka Sambi inu, ngapvo muda fulani ka lazima mcommuniqué, mdjiprépare, au ye masihu, mdjiprépare masihu, wamba leo na mdjebe mahakama ngao leo, ngamdjo eleza wili. Endi izo kweli, eka itsoka, mahakama, wende wa mdéclaré Sambi coupable. ezifungo ngaziziyao maha mingaru, tendere mndru surprise iho, mndru mwacho sharia shamba tsena, namna sharia shamba, maître. Harumwa le swala la handani la hoka, eba meka ive intso paro amdjo henda. Amhujibu ni hambio kanga mdjo henda. Ndo dini unike mfano, wa ukaya le 20 mars 2022, gouverneur Abdou Salami haka hukumlwa. Une semaine avant, mimi tsika pvondze, wakati nahundra information, ndjashinda na ivérifier. Sha tsidjidonner peine ya urenge avion ndedjei, ndje nende harumwa ye procès iyo. Ba hamwambioni. Ndjaparo hondrana na convocation yaka unipara nende harumwa ye procès ya Salami. Ndo dini hweshelezize, uke mwananyasi Maître Gérard, haka wakili Bobosha, no mzamba, mwishiya hazamba ukaya, kadja convoquewa, yende harumwa audience ya client hahe. Yapvo, eka tsiparwa harumwa eka ya Sambi, leo tsambilwa ko audience ngo maudwi hamkutama uka mdjo henda. She sharia shinika ndrongo tsena pvangu nifanye ngamdjo zifanya. Halafu, ngurisquer jusqu'à combien? Karavini tsi hwambia uka Sambi ngurisquer jusqu'à combien? Mwengoni mwa ze article zavumbulwa, pvavumbulwa article 151, huivumbua juzi. Iyo, ngayamba uke mndru yafanye trendwa sha condamnewa sur la base ya article 151, hau 153, ye mndru ngu encourir 10 ans de prison, 5 à 10 ans. Sha pvanu sisi, badi sisi karitsulinda rumiliwa sharia, pvanu hata Sambi ngulo djwa fungwa dahari, karitsulinda rumiliwa sharia, e sharia shipviri, karitsulinda sharia. Eka wamba ngwa mfungo dahari, udjo kamba tsi ndizo ndo. Karitsulinda. Eka umfungu maha 20, eka maha 100, eka dahari, wo ndo waonao, sha sisi, tout ce qui est sharia, isho shirondesiwa hata kashitsina maana tsena. Maître, naam. Mimi le suala lahangu ngali concerne namna inu hapvo yaka makati ya mwiso yanu, ngapvo le suala lila yao ya ukaya, tsikandzani dju, harumwa le suala linu, ha ukaya, wonesa ordonnance yapvo ya Diamani ya hende yatsahe, Sambi yende yatsahe unono. Sha ye cour d'appel, ngazizunguliyao, wakao, waharaya ye ordonnance iyo. Tsikandzani djuwe wewe par rapport ya, ngawe na information uliho, ngapvo Badrudine nguzitekelezo hakuka ya Sheikh Salim ngulindwa yatowe e décision. Tsikandzani hundre précision, haize ndrongo zinu ka ngawe informé, hau ze ndrongo zinu kutsuzidjuwa. Montsi, tsizamba pvanu mziredjeyi, ndjadjuwa uke ordonnance ya juge Ali Amani hamba Rais Sambi yende lapitali, ibadiliwa ne cour d'appel. Ndjadjuwa, wewe handani unambiyao. Ndjadjuwa, wala ndjaona décision ya cour d'appel, uka yoyo hudja, eka pvafanyiwa appel. Mimi nde nafanye demande natsuhamba uka ndja notifielwa. Apvo nge apvo zadunga apvo ntsuzidjuwa. Ha? Izo habari za Badru, tsidjo handza mke radhi, ba ntsina maarifa, ze ndrongo zambishiyao harumwa ze réseaux sociaux, ntsina ndrongo za uniruhusu, nambe e izo kweli hau zo ndrabo. Eza hazo ndjo mwamba ndrongo ndzima. Mimi pvo Badru yatsingo vumbwa eka Rais Sambi, badi ngenifurahisha apvo yaka pvanu kapvo wandru wamwesheleyao, ngenifurahishao. Sha ze ndrongo yambao, ntsina maelezo ya ushinda nambe izo kweli hau izo ndrabo. Maître, ngapvo lugha tsa inu itembeleao hunu masiwani ukaya Rais Sambi kadjafungwa ni wandru walo hunu. Sha hari hafungwa ni madhimku. Ze ndrongo izo, ndoshinda ulike mbapvi matalazuzi. Yo lugha ilo. E baba, madhimku ndo warenge procédure, rangu ye mwezi 20 ya avril waswili leo. Yatsongeze procédure yo tsone apvahanu, ntsudjuwa, kairambe se hundru wandru wawo unike djawabu ba mi ntsina. Procureur la kantiwa ikata paro mbia baba, kudja paro pvira wamwona, amale juge wa nyumeni, ndjaparo pvira namwona. Paro mtsa, kudja paro na wadjuwa. Ndjaparo henda. Ndjaparo henda uka mimi ye mndru wonambia ndrongo zahe dossier iyo ngamlekezo kande juge. Wo nde yaladhimu yanambie uka ngapvo acte tsa inu, ngapvo mndru yaladhimu eshiliwa, ngapvo ndrongo tsa zinu, sha procureur, uwo partie hama ndami, hau hama nde client hangu ni mwakiliu, ika uladhimu izo yadjo hambilwa ne juge pvangu nambilwa. Sha mi hwenda namwone procureur, pvale dossier langu yodje, amfikiri hama apvo ntsuka nalatsi wakati, nimlatsize wakati wa bure. Yapvo ngarimshukuriyao ni kwezi, na womba Mwenyezi Mungu wandru wadjo ishiliya ze ndrongo zinu, wazirenge he namna zadjiri, karidjaka udja Ritoze mdru adabu rika udja rambe mahoza ikao ndo rilo nayo, hauka inu nde ntsi yahatru yariza rilela sontsi pia, ra juge, ra avocat, ra ulo président, ra ulo député, ra ulo tsi fonction hindrini. En tout cas, mimi, eka Mnyezi Mngu anihantsishe hitswa pvo ntsi ngodju, ntsu amini uka mdjo paro kalia radhi nione Mkomori yafungwa maha mili, hau yafungwa udjumwa mezi minane, pvatsina uka hahukumulwa ne sharia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.